¿Quieres disfrutar de los mejores y más deliciosos asados al carbón acompañados de un buen vino? Visita La Fogata. Con un ambiente agradable frente a la panorámica del malecón de Guatapé, usted podrá deleitarse de un buen plato y de la mejor comida típica. Cañón de cerdo, churrasco, baby beef, ajiaco y mondongo. Pregunta por nuestra especialidad, trucha marinera al carbón. Además, prestamos servicio de bar y disfrute de una buena sangría. Comuníquese con nosotros al teléfono 861-1040. Estamos ubicados en la avenida El Malecón, cerca al Parque Principal.